sada kali pe. Sebab Tuhan si tetap nemani kita. I bas wari enda jumpa ka kita bas PA Morianta. Si jadi bahan PA Morianta, Pilipi 3 ayat 7 seh 11. Sope kita meratisa, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, sope kami ngorati KataNdu enda, Tuhan, mindo kami gegeh man baNdu, kepentaren man baNdu, segelah banci antusi kami. Alu bage mulih idatken kami hal yang baru melalui kebenaran firman Tuhan untuk menguatkan kami dalam kehidupan kami. Enda kami Bapa reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pilipi 3 ayat 7 seh 11 begiken kami man banta kerinana. Tapi kerina si nai kuakap untung genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap, rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Jesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen. Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken undang-undang. Tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa, alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Kekelengen ni Dibata, kiniteken ras pengarapen si nteguh. Adi la erkiteken kiniteken ras pengarapen si nteguh, kuakap dah kam melala kelengi kita Moria enda banci enggo papak bas kegeluhen enda. Banci pe enggo bene ukurta erkiteken buena pergumulen e, erkiteken beratna si man ukuren e, apalagi kakapndu pandemi COVID-19 enda, lanai bo tanggung banci menekan akan kehidupan kita, perekonomian kita, kesehatan kita, rikut kebutuhen tengah-tengah jabunta. Adi la erkiteken kiniteken ras pengarapen si nteguh, banci jadi enggo me bene kal akan perukuren kita, ya. E maka kekelengen ni Dibata i bas wari enda kiniteken ras pengarapen si paguh, segelah ola min erkiteken situasi doni enda yang terus berubah, membawa iman dan pengharapan kita juga berubah. Mila ngabo kap nulit berubah kinitekenta ras pengarapenta. Amin gia banci jadi langa dung pandemi enda. Saya pikir tidak. Apalagi kam kari sidah uga Rasul Paulus mempertahankan imannya, pengharapannya kepada Tuhan di dalam penderitaan yang dia alami. Paulus nulis surat Pilipi enda sangana bas penjara. Tapi nina i jenda, ngatakensa man perpulungen Pilipi, "Tapi kerina si nai kuakap untung genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus." Ya. Gelgel e kuakap e keuntungen, tapi genduari e kinirugin erkiteken Kristus. Ya, jadi si banci siidah adalah bagaimana Paulus itu merasakan bahwa dekat dengan Tuhan, mengenal Yesus Kristus lebih dari segalanya. Lebih dari sebuah pangkat si pernah idatna. Lebih dari rasa nama yang tinggi sewaktu pernah idatkenna sebelum ia jadi rasul. Jadi kekelengen Dibata, danu erlajar me kita i bas wari-wari genduari enda guna mengubah cara perukuren kita, mengubah cara pemikiran kita bahwa mengenal Kristus itu adalah suatu hal yang sungguh luar biasa. Apalagi banci ndeher ras Kristus. Adi nina i jenda tah kam, enggo kuakap kerina e sampah. Sampah, kupedirep e kerina sampah-sampah, gelah tuhu kudat Kristus dingen ersada ras Ia. Itu semua tidak ada lagi gunanya. Gelah banci min kudat Kristus e, ersada ras Kristus. Artinya apa? Ersada ras Kristus e, e me kemalemen ate man bangku, keriahen ate man bangku lebih dari segalanya. Saja mau dah kam tengah-tengah geluhta, la kam mon banci bage kal me bage. Mak sen maka anakta, uang sekolah, nukur beras misalna, ras si debanna, ma je nge kapndu gulut siakap ngukurisa. La jumpa erga senuan-senuan butuh anak sekolah. La berhasil usaha anak-anakta mindo kebutuhenna. Di situ pergumulan itu, bukan? E maka nina Rasul Paulus, "Ersada min ateku ras Kristus e." Artinya kai? Gelah min gegeh Kristus e i bas aku ersada ras Ia, kunanami kal gegehna e, kudatken kal gegehna e, si gelah alu bage luar biasa gia keadaan ini yang sedang menghimpit aku. Tapi adi kudatken gegehna e, ersada aku ras dengan perlindungannya, aku akan megegeh, aku akan kuat, aku akan ada sukacita. Lit i je keriahen si la terturiken doni enda. E maka kekelengen Dibata, berat pe pergumulenta, latih siakap, pelihara terus iman kita. Pelihara terus pengharapan kita, ersadana kita ras Tuhan e. Segelah tuhu-tuhu alu bage, ertina dah kam erpiu gia angin sekitarta e. Erpiu, istilahna luar biasa pergumulan ini. Tapi na, adi lit si njagai kita, luar biasa kap tenangna. E me si maksud Rasul Paulus, begitu berat yang aku alami, tetapi njumpa ras Yesus, nandai ras Yesus, e me si jadi perayakenku. Jadi kekelengen Dibata gelah megegeh kepeken kinitekenta ras tetap pagu pengarapenta. Ola sisirangi Kristus i bas kegeluhenta, tapi semakin sidekatken dirinta ras Ia, semakin belajar kita untuk mengenal siapa Yesus itu berdasarkan pribadi-pribadi karakter yang ada pada Yesus. Sipeduaken kekelengen Dibata. Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, dingen ikut aku menanami kiniseran. Artina Rasul Paulus ngatakensa sada nari ngenca sura-surangku, gelah banci kugejap kuasa kekekenNa. Berarti dahndu ketika bisa merasakan bagaimana kuasa akan Kristus yang bangkit dari antara orang mati, bukankah itu yang membuat kita bisa melihat segala sesuatunya bisa dilakukan Kristus? Kematen pe italukenna. E maka nina Rasul Paulus, gelah min banci kugejap kuasa kekekenNa e, kuasa naluken kerina kasusahen bas doni enda, naluken kematen si enggo talukenNa e. E menjadi perayakenna. Kuakap dah kam kita pe selaku Moria, mari si jadi perayaken kita, uga ka kita banci menanami kuasa kekeken Kristus si naluken kematen e, ertina dah kam berat gia sekali menjadi pergumulan kita. Tapi adi siidah kuasa Yesus yang luar biasa yang bisa mengalahkan akan kematian dan mengalahkan akan semua perdeben kegeluhenta, la kin erbahanca malem kel ateta. La kin nge erbahanca mekana semakin setia kita, semakin megegeh kita dalam iman. E makana kekelengen ni Dibata alu bage ngatakensa man banta si peduaken i bas bahan PA-nta enda, segelah tetap paguh ras kiniteken ras pengarapenta paguh. Mari tetap sigejapken akan kuasa kekeken Kristus e si enggo naluken kerinana keadaan situasi bas doni enda. Sigejapken kuasana e. Segelah alu bage, ketika kita iderpa masalah perbeben, la bene perukurenta, tetapi justru siidah Tuhan Yesusku masih luar biasa. Janah nina jenda pe, si terusna, "Janah ikut Aku ngenanami kiniseranndu." Ini luar biasa kekelengen ni Dibata. Biasanya orang kan menghindari kiniseran. Tetapi Rasul Paulus gelah banci ningku ikut Aku ngenanami kiniseran. Artina kai? Segelah min aku semakin mengenal Tuhanku itu, semakin aku mengetahui kasih-Nya bagiku. Segelah alu bage reh gegehna kinitekenku. Biasana kekelengen ni Dibata. Semakin kita melihat akan kasih Tuhan dalam penderitaan kita, semakin megegeh kap kinitekenta e. Ih, suina kap Dibata guna nyelamatken aku. Ih, suina kap e. Jadi ketika kita bisa merasakan bagaimana rasa sakit yang dialami oleh Yesus ketika menyelamatkan kita, itu juga akan menguatkan iman kita. Jadi kekelengen ni Dibata ola siakap i bas Tuhan nelamatken kita enda kam suatu hal yang mudah-mudah, tidak. Tapi sungguh sangat mengalami penderitaan guna nelamatken kita. E makana alu bage meherga siakap kerna keselamaten si ibereken Tuhan i man banta. Meherga siakap kerna kinitekenta enda. Alu bage mari pelihara terus. Lit gia perbeben, lit gia pergumulen, berat gia siakap. Bas paksa-paksa genduari enda mbue gia godaan. Godaan doni enda, rayuan doni enda, jile-jile doni enda. Ola bene kinitekenta. Tapi mari terus sipedehen dirinta ras Tuhan. Terus kita berusaha untuk bisa menanami kuasana e. Segelah alu bage kinitekenta, pengarapenta semakin hari semakin dikuatkan di dalam Kristus Yesus. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si banci dengkehken kami. Pasu-pasuNdu kataNdu enda. Pengasup kami makekenca tengah-tengah geluh kami, sebab mbue kal pencobaan, mbue kerayuan doni enda, melala pe kiniseran kami, Tuhan, si banci erbahanca kami ndabuh i bas kiniteken kami. Pelihara geluh kami, pengasup kami ngidah kuasaNdu, nggejapken, ngenanami kuasaNdu e, guna mpebagui kiniteken ras pengarapen kami kerinana. Enda me kami, Tuhan, reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.